Kātahi tonu nei ka whakamanatia te ture e riro ai i te kāwanatanga te mana whakahaere o te wahapū o Tāmaki Makaurau. Nō reira ko te mahi tuatahi a te kāwanatanga i te rā nei, he whakatuwhera ake i tētahi wāhi whakangahau anō mō te marea ki roto i te wahapū, arā kei kī pohapoha rawa a Pūtahi Mākoakoa. Kei a Roihana Nuri tēnei pūrongo. Kua kati anō te Tiriti o Kī ki te pokapū o Tāmaki Makaurau, nō te mea he pāti anō kei te haere. Ā te pō nei kei runga atamira a Che Fu me ngā Crates. It's my first time playing down here at the Viaduct, so I'm looking forward to it, yeah. He tuned down real low, searching on the hi-fi radio. I think so. There's something for everyone, something for everyone. So I won't let too much out of the bag, but yeah. Ahakoa i konei te tini ngerongero he kotahi wiki ki muri, he kōrero rerekē i tēnei rā, engari ko te māoa āwha noa iho. It's an honour to, um, to, to represent and um, to, be, to be a part of the World Cup. And um, you know what I mean? We, we're just bringing something from the street, from the people, from, you know, some love, some, some aroha. International lifestyle control. Che Fu will be performing. Where are you, whereabouts are you going to be? I'm going to be on my way to uh, Hamilton. I'm hosting some uh, um, important Japanese politicians uh, to uh, dinner, going to the game. Hope I'll last the whole game tonight. Te āhua nei kāore te kāwanatanga i konei mō tana pāti. Koinei te pūtahi mākoakoa i te wāpu o Tāmaki Makaurau, ahakoa he tini tonu ngā tāngata kei konei, kāre kore ka muia a te pō nei, a te wā e whakaeke ana a Che Fu i te atamira. Well I don't want to miss out on Che Fu, so I'm going to come here and watch the rugby, get a bit of Che Fu. So go the All Blacks! Woo! Yeah, I'll come and watch Che Fu. Stay with me. Yeah, I'll come watch him. All Blacks. Why? Yeah. Cause they're like the man and like my husband Manunu plays for them and yeah. Go the All Blacks and kaka ha. Ngā All Blacks, te mea ko he Māori, ko he Kiwi ke hoki au, na me tautoko wā tātou whānau. The All Blacks. The All Blacks, bro. But uh, I like to see Japan give them a good game, eh? Oh, Japan? Yeah, well, you know, I, I respect to those guys going out there playing tonight. Should be a good, you know, should be a good game with any luck. Hopefully they give us a bit of a run for our money. I te pō nei ka muia te wāhi nei, tuatahi ki te mātaki i a Che Fu me ngā Crates, tuarua ki te mātaki whutupōro. Roihana Nuri, Te Karere. Engari ko te pātai pea, mā wai ngā tāngata tokomaha nei e tiaki i te wahapū? I kōrero mātou ki tētahi o ngā kaitiaki kei te kapua nui e mahi ana, mō ōna whakaaro e pā ana ki ngā whakaritenga mō te Ipu Whutupōro o te Ao. He 5,000 tānata e whakapaetia ana ka kuhu mai ki te kapua nui ia rā. Mā tēnei uri o Te Aupōuri rātou e manaaki. We're maintaining the safety of, of the public, um, keeping our hosts happy, uh, the organisers obviously. He kaimahi a Tyson mō te umana o Red Badge. Koinei tōna wā tuatahi e mahi ana ki tētahi hui pēnei rawa te nui. I feel very proud to, to definitely be a part of it. Um, like I wasn't working on the Friday night, but I wanted to come out to be a part of that as well, uh, because it, you know, we don't know that it will happen again. How's it going? Many people coming into the, into the media lounge? Not really. No? I tērā wiki i whakapaetia ka tae mai te 10,000 neke atu tānata ki te whakatuwheratana, enari he 200,000 kē i tae mai. Koinei pea te āhua hei nā wiki e tū mai nei, enari kāre he aha ki a Tyson. Don't think it's, it's going to be as hard as, as people make it out. I, I don't get stressed very easily myself. Um, as long as I have enough staff to, to maintain my areas, it should be fine. Ko tāna ināianei he whakarite mō te tukinga a te kapa Ōpango hei te pō nei. Kua tau i a ia ko wai katoa. All Blacks! Go the All Blacks! Ā te pō nei tātou kite ai ko wai ka sayonara i a wai. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.